Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas kunjungannya di channel ini. Maaf kalau ada cerita atau kisah yang tidak cocok dengan penemuan Anda. Silahkan subscribe, like, and comment. Kumpulan sejarah leluhur Sunda. Mulai sekarang kita harus mengenal asal-usul kita supaya tidak kehilangan identitas sebagai bangsa Indonesia, terutama orang Sunda atau yang mengaku orang Sunda. Pangeran Jayakarta, Rawamangun, Jakarta. Eyang Prabu Kencana, Gunung Gede, Bogor. Syekh Jainuddin, Bantar Kalong. Syekh Maulana Yusuf, Banten. Syekh Hasanuddin, Banten. Syekh Mansur, Banten. Aki dan Nini Kair, Gang Karet, Bogor. Eyang Dalem Darpanangga Asta, Tasikmalaya. Eyang Dalem Yuda Negara, Pamijahan, Tasikmalaya. Prabu Naga Percona, Gunung Wangun, Malangbong, Garut. Raden Kartasinga, Bunarungkuwo, Gunung Singkup, Garut. Mbah Braja Sakti, Cimuncang, Lowo, Garut. Mbah Wali Tangkakusuma, Sempil, Limbangan, Garut. Prabu Sadakeling, Cibatu, Garut. Prabu Siliwangi, Sancang 4 Ratu Pajajaran. Mbah Liut Bunarungkup, Cibatu, Garut. Prabu Kian Santang, Godok Suci, Garut. Mbah Braja Mukti, Cimuncang, Lowo, Garut. Mbah Raden Jainullah, Saradan, Jawa Tengah. Kanjeng Syekh Abdul Muhyi, Pamijahan, Tasikmalaya. Eyang Siti Fatimah, Cibiuk, Lewigong, Garut. Mbah Bangkerong, Gunung Karancang. Eyang Cakradewa, Situlengkong, Panjalu, Ciamis. Eyang Prabu Taji Malela, Gunung Batara Guru. Prabu Langlang Buana Pajagalan, Gunung Galunggung. Eyang Haryang Kuning, Situlengkong, Panjalu, Ciamis. Mbah Dalem Salinggi, Cicadas, Limbangan, Garut. Mbah Wijaya Kusuma, Gunung Tumpeng, Pelabuhan Ratu. Mbah Sakti Barang, Sukaratu. Syekh Abdul Rojak Sahuna, Ujung Kulon, Banten. Prabu Canar, Gunung Galunggung. Sigit Brojojo, Pantai Indramayu. Mbah Giwangkara, Jayabaya, Ciamis. Mbah Haji Puncak, Gunung Galunggung. Dewi Tumetep, Gunung Pusaka Padang, Ciamis. Eyang Konang Hapa, Dayeh Luhur, Sumedang. Mbah Terong Peot, Dayeh Luhur, Sumedang. Mbah Sayang Hawu, Dayeh Luhur, Sumedang. Mbah Jaya Perkasa, Dayeh Luhur, Sumedang. Prabu Gesan Ulun, Dayeh Luhur, Sumedang. Nyimas Ratu Harisbaya, Dayeh Luhur, Sumedang. Eyang Anggakusumah Dilaga, Gunung Pusaka Padang, Ciamis. Eyang Pandita Ratu Galuh Enjar Sukaresi, Nangerang. Mbah Buyut Hashim, Cibeo, Sukurawayan, Banten. Punten nambi catetan oge. Leres Eyang Sanghyang Parbu Cakradewa Patilasanana di Cipanjalu, Desa Bahara Panjalu, oge nu sanesna. Asteris Sanghyang Boro Sengora, sanes Boro Sanom, nu oge dikenal Sanghyang Jampang Manggung, di Jampang Kulon, Sukabumi. Asteris Etiang Prabu Haryang Kuning, Kampung Kapunduhan, Panjalu. Asteris Bongbang Kancana Sareng Bongbang Rarang, Garahang, Panjalu. Lengkepna karuhun Panjalu nu aya catetan di Simkuring. Asteris Batara Babarbuana, Ratu Galuring Sajagat, Gunung Bitung, Panjalu, Puputra. 1. Ratu Sanghyang Permanadewi, Panjalu. 2. Sanghyang Ratu Punggung Sangrumahyang, Talaga. 3. Sanghyang Blek Tamblek Raja Gumilang, Kuningan. Asteris Prabu Sanghyang Tisnajati, Batara Lajah Karantenan Gunung Sawal, Panjalu, Gadu Putra, Sanghyang Aji Putih Karimun Putih, Sajati Putih, Rangga Sakti, Karantenan Gunung Sawal, Panjalu, Gadu Putra, Sanghyang Rangga Gumilang, Rangga Wulung, Karantenan Gunung Sawal, Panjalu. Asteris Ratu Sanghyang Permana Dewi nikah ka Prabu Sanghyang Gadu Putra Prabu Sanghyang Lembu Sampulur I, Panjalu Luhur Gunung Tilu, Panjalu. Asteris Sanghyang Lembu Sampulur I Gadu Putra. Asteris Prabu Sanghyang Cakradewa Cipanjalu Bahara, Panjalu, Gadu Putra 6. 1. Prabu Sanghyang Lembu Sampulur 2 Nuteras Ngababakan Nyieun Nagara di Gunung Tampomas, Sumedang. 2. Prabu Sanghyang Boro Sengora, Sanghyang Jampang Manggung, Sampang, Sukabumi. 3. Sanghyang Panjibarani, Dayeh Luhur, Panjalu. 4. Sanghyang Anggarunting, Patilasan, Taacan Kapaluruh. 5. Sanghyang Mamprang Artaswayang Patilasan, Taacan Kapaluruh.
6. Ratu Pundut Agung Dipigarwa ku Prabu Siliwangi, duka tah Prabu Siliwangi numana. Asteris Sang Hyang Borosengora Gadu Putra 2. 1. Prabu Sancang Kuning, Haryang Kuning, Kampung Kapunduhan Panjalu. 2. Prabu Haryang Kancana, Nusa Gede Situ Lengkong, Panjalu. Asteris Prabu Haryang Kancana Gadu Putra 2. 1. Sembah Dalem Ageng, Sembah Agung, Cibenying Panjalu. 2. Prabu Haryang Kuluk Kukunang Teko, Hayang Kancana Anom Cilanglung, Kepulauan Simpar Panjalu. Asteris Prabu Haryang Kuluk Kukunang Teko, Kancana Anom Gadu Putra. Asteris Prabu Haryang Kanjut Kadali Kancana, Sarumpun Hujung Tiwu Panjalu, Gadu Putra. Asteris Haryang Kadagayut Martabaya, Hujung Winangun Panjalu, Gadu Putra. Asteris Haryang Kuning Natabaya, Buni Nagara, Simpar Panjalu, Nu Migarwa Eyang NR Apun Emas Putri Ratu Puni Anjung Ti Karajaan Kawali Puputra Tilu. 1. Sembah Dalem Natabaya, Buni Nagara, Simpar Panjalu. 2. Sembah Dalem Arya Sacanata, Gandakerta, Arya Salingsingan, Desa Bengkong Dayeh Luhur Panjalu. 3. Sembah Dalem Dipanata, Hujung Wiangun, Panjalu. 2. Prabu Haryang Kuluk Kukunang Teko, Hayang Kancana Anom Cilanglung, Kepulauan Simpar Panjalu. Asteris Prabu Haryang Kuluk Kukunang Teko, Kancana Anom Gadu Putra. Asteris Prabu Haryang Kanjut Kadali Kancana, Sarumpun Hujung Tiwu Panjalu, Gadu Putra. Asteris Haryang Kadagayut Martabaya, Hujung Winangun Panjalu, Gadu Putra. Asteris Haryang Kuning Natabaya, Buni Nagara, Simpar Panjalu, Nu Migarwa Eyang NR Apun Emas Putri Ratu Puni Anjung Ti Karajaan Kawali Puputra Tilu. 1. Sembah Dalem Natabaya, Buni Nagara, Simpar Panjalu. 2. Sembah Dalem Arya Sacanata, Gandakerta, Arya Salingsingan, Desa Bengkong Dayeh Luhur Panjalu. 3. Sembah Dalem Dipanata, Hujung Wiangun, Panjalu. Asteris Sembah Dalem Sumalah Natabaya Migarwa Ratu Tilar Nagara, Putri Sunan Ciburui Talaga Pangeran Surawijaya, Gaduh Putra 2. 1. Sembah Dalem Wirabaya Ciramping, Simpar Panjalu. 2. Ratu Brangsakti Dipigarwa ku Pangeran Warga di Praja. Asteris Sembah Dalem Arya Sacanata Migarwa Ratu Tilar Nagara, Turun Ranjang Tirakana Nu Pupus, Gaduh Putra Sawelas. 1. R. Jiwa Krama. 2. R. Ngabeni Surya Manggala, Saca Manggala. 3. R. Wiralaksana. 4. R. Jaya Wicitra. 5. Dalem Singalaksana. 6. Dalem Jiwa Nagara. 7. Dalem Wiradipa. 8. N. R. Lenggang Cianjur. 9. N. R. Tilar Cianjur. 10. NR. Sari Sukabumi. 11. Dalem Yuda Serdawa Cianjur. 1. Embah Sayang Hawu, Dayeh Luhur, Sumedang. 2. Embah Jaya Perkasa, Dayeh Luhur, Sumedang. 3. Prabu Gesan Ulun, Dayeh Luhur, Sumedang. 4. Nyimas Ratu Harisbaya, Dayeh Luhur, Sumedang. Eyang Mangku Jampana, Gunung Cakrabuana, Malangbong Garut. Embah Purbawu Wisesa Cigorowong, Tasikmalaya. Embah Kalijaga Tejakalana Cigorowong, Tasikmalaya. Embah Kihyang Bogor, Babakan Nyampai, Bogor. Aki Wibawa Cisepan, Tasikmalaya. Embah Wali Mansur Tomo, Sumedang. Prabu Nagara Seah, Masjid Agung Tasikmalaya. Sunan Rumenggang, Gunung Batara Guru. Embah Haji Jainuddin, Gunung Cikursi. Eyang Dahyan bin Sairah, Gunung Ringgeng, Garut. Embah Giwang Karawang, Limbangan Garut. Nyimas Layang Sari, Gunung Galunggung. Eyang Sunan Cipancar, Limbangan Garut. Eyang Angkasa, Gunung Kendang, Pangalengan. Embah Kusuma, Gunung Kendang, Pangalengan. Eyang Puspaligar, Situ Lengkong, Panjalu Ciamis. Kimenjang, Kalapa 3, Basisir Kidul. Eyang Enjana Suryaningrat, Gunung Puntang Garut. Gagak Lumayung, Limbangan Garut. Sri Wulan, Batu Hiu, Pangandaran Ciamis. Eyang Kasepuhan, Talaga Sanghyang, Gunung Ciremai. Aki Manggala, Gunung Bentang, Galunggung.
Ki Ajar Sancang Pajajaran, Gunung Bentang, Galunggung. Eyang Mandrakuaumah, Gunung Gelap Pamengpek, Garut. Mbah Haji Muhammad Pakis, Banten. Eyang Boros Anom, Situ Lengkong, Panjalu Ciamis. Mbah Raden Singakarta, Nangtung, Sumedang. Raden Rangga Aliamuta, Kamayangan, Lowo, Garut. Mbah Dalem Kasep, Limbangan, Garut. Eyang Imam Sulaiman, Gunung Gede, Tarogong. Mbah Jaksa Tajur Sela, Wanaraja. Mbah Wali Kiai Haji Jafar Sidik, Cibiuk, Garut. Eyang Hemaruloh, Situ Lengkong, Panjalu. Mbah Dalem Wewengkon, Cibubut, Sumedang. Mbah Bugis Kontrak, Cibubut, Sumedang. Mbah Sultan Malikul Akbar, Gunung Ringgeng, Garut. Mbah Dalem Kaum, Masjid Limbangan, Garut. Mamah Sepuh, Pesantren Suralaya. Mamah Kiai Haji Yusuf Tojiri, Wanaraja. Uyut Demang, Cikoneng, Ciamis. Regrek Jaya, Ragapulus. Kiai Layang Sari, Rancailat Kawali, Ciamis. Mbah Mangun Jaya, Kali Serayu, Banjarnegara. Mbah Panggung, Kamojing. Mbah Pangjarahan, Kamojing. Syekh Sukri Pamukiran, Lowo, Garut. Mbah Dipamanggakusumah, Munjul, Cibubur. Aki Menjana, Samoja, Kamayangan. Eyang Raksabaya, Samoja, Kamayangan. Mbah Dugal, Cimungcang. Mbah Dalem Darja, Cikopo. Mbah Jaeng Ranggadi Sastra, Cikopo. Nyimas Larasati, Cikopo. Mbah Dalem Warukut, Munjul, Cibubur. Mbah Jaya Sumanding, Sanding. Mbah Mansur Wiranatakusumah, Sanding. Mbah Jaga Alam, Cilenyai. Sembah Dalaem Pangudaran, Cikancung, Majalaya. Sembah Dalem Mataram, Cipancing. Eyang Nulinggi, Karamat Cibesi, Subang. Mbah Buyut Putih, Gunung Pangtapaan, Bukit Tunggul. Mbah Ranggawangsa, Sukamerang, Bandrek. Eyang Yaman Cikawedukan, Gunung Ringgeng, Garut. Mbah Gurang Kencana, Cikawedukan, Gunung Ringgeng, Garut. Mbah Gajah Putih, Cikawedukan, Gunung Wangun. Ratu Siawu Awu, Gunung Gelap, Pamengpek, Sumedang. Mbah Mangkunegara, Cirebon. Mbah Landros, Cibiru, Bandung. Eyang Latif, Cibiru, Bandung. Eyang Penghulu, Cibiru, Bandung. Nyimas Entang Bandung, Cibiru, Bandung. Eyang Kilat, Cibiru, Bandung. Mamah Haji Umar, Cibiru, Bandung. Mamah Haji Soleh, Cibiru, Bandung. Mamah Haji Ibrahim, Cibiru, Bandung. Uyut Sawi, Cibiru, Bandung. Darya bin Salmasi, Cibiru, Bandung. Mah Haji Sapei, Cibiru, Bandung. Mbah Haji Sagara Mukti, Susunan Gunung Ringgeng. Eyang Istri, Susunan Gunung Ringgeng. Eyang Dewi Pangreyep, Gunung Pusaka Padang, Garut. Ratu Ayu Sang Menapa, Galuh. Eyang Guru Aji Panumbang, Cilimus, Gunung Sawal. Eyang Kusuma Adidinata, Cilimus, Gunung Sawal. Eyang Rengganis, Pangandaran, Ciamis. Kinurbain, Sayuran, Gunung Cikursi. Buyut Dasi, Torowe, Ciawi. Mbah Buyut Pelet, Jati 7 Kadipaten. Mbah Gabuk, Marongge. Eyang Jaya Laksana, Samoja. Nyimas Rundai Kasih, Samoja. Nyimas Rambut Kasih, Samoja. Eyang Sanghyang Bongbang Kencana, Ujung Sriwinangun. Eyang Adipati Wastu Kencana, Situ Panjalu, Ciamis. Eyang Nila Kencana, Situ Panjalu, Ciamis. Eyang Haryang Kencana, Situ Panjalu, Ciamis. Mbah Dalem Cikundul, Mande, Cianjur. Mbah Dalem Surya Kencana, Pancaniti, Cianjur. Mbah Kere, Kutamane, Sukabumi. Ibu Mayang Sari, Nangerang, Bandrek, Garut. Eyang Prabu Wijaya Kusuma, Susunan Payung, Bandrek, Garut. Mbah Said Kosim, Gunung Alung, Rancapaku. Mbah Bangsawita, Gunung Pabeasan, Limbangan, Garut. Uyut Manang Sanghyang, Banten. Eyang Oncar, Nyampai, Gunung Bungrangrang. Eyang Ranggalawe, Talaga, Cirebon. Ibu Siti Haji Jubaedah, Gunung Cupu, Banjar, Ciamis. Mamah Sepuh, Gunung Halu, Cililin, Bandung. Mbah Sangkan Hurip, Ciamis. Mbah Wali Abdullah, Cibalong, Tasikmalaya. Mama Abu, Pamijahan, Tasikmalaya. Mbah Dalem Panungtung Haji Putih Tunggang Larang Curug Emas, Cadas Ngampar, Sumedang. Raden Astu Manggala, Jemah, Sumedang.
Embah Santiung, Ujung Kulon Banten. Eyang Pandita, Nyalindung Sumedang. Embah Durjana, Sumedang. Prabu Sampakwaja, Gunung Galunggung Tasikmalaya. Nyimas Siti Rohimah, Ratu Liyongtin, Jambi Sumatera. Eyang Parana, Kulur Cipatujah, Tasikmalaya. Eyang Singawacana, Kulur Cipatujah, Tasikmalaya. Eyang Santon, Kulur Cipatujah, Tasikmalaya. Eyang Encim, Kulur Cipatujah, Tasikmalaya. Eyang Dempul Wulung, Jagabaya Ciamis. Eyang Dempul Walang, Jagabaya Ciamis. Eyang Giwangkara, Jagabaya Ciamis. Embah Wali Hasan Cikarang Bandrek, Lowo Garut. Embah Raden Wijaya Kusuma, Ciawi Sumedang. Dalem Surya Atmaja, Sumedang. Eyang Rangga Wiranata, Sumedang. Eyang Mundinglaya di Kusuma, Sangkan Jaya, Sumedang. Eyang Haji Campaka Cikandang, Cadas Ngampar Sumedang. Eyang Pangjalikan, Gunung Ringgeng Garut. Eyang Singa Perbangsa, Karawang. Embah Jaga Laut Pangandaran. Raden Ula-Ula Jaya, Gunung Ringgeng Garut. Raden Balung Tunggal, Sangkan Jaya, Sumedang. Wallahualam bisawab. Terima kasih telah mampir di channel ini. Mohon maaf bila kisah ini tidak sesuai versi lainnya, penyebutan huruf atau kata yang tidak cocok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.